يجعل ربي برحمته يرحم العين اللي استمرت طول عمره بعماها، ويعوضه بجنة نعيم. Ассаламу алейкум. Баригизге де Аллагьны саламы болсун, я Аллагь. Расулуллагьны шапааты болсун барибизге де. Биз барибиз де Аллагьны да, Пайхаммарны да сююп жыйылгъанбыз мунда. Шу мажлислери бизин шо мурадыбызгъа етишдирежек, Аллагь буюрса. Шу мажлисде биз Аллагьгъа да, Пайхаммаргъа да, иншааллагь, ювукъ болуп къайтабыз. Дагъыдан дагъы. Гьали болгъунча да ювукъ бусакъ да, дагъыдан дагъы ювукъ болажакъбыз, Аллагь буюрса. Къардашлар, булай илму мажлис, гьали Абдуллагь гьажи къургъан, Аллагь рази болсун, бугъар бу гьаракат этеген башдан бола барды. Баш арив буса, къалгъан ери имамны нияты арив буса, имамны гьаракаты арив буса, жамаат да шогъар гёре къурула. Къарасанг, имам яхшы ерге, индемей, бир янгур явгъандай, бир ерден булакъ чыкъса, нечик бола, дёрт яны яшыл болуп къалагъандай йимик, ислам яйылып къала. Бу Абдуллагь гьажини гьаракатына гёре, муну ёлдашларыны яхшылыгъына гёре, барыны да имамланы ниятлери яхшылыгъына гёре болуп къалагъан зат бу. Муну биз кимден уьйренди булар? Пайхаммардан уьйренди, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа Къуран тюшеген заманда Аркъам бину Аркъам деген асгьабаны, шону уьюне жыйылып, шондан табала булар Къуранны уьйрене болгъан. Шондан табала Къуран яйылгъан. Къуран башлап, биз булай китаплардан охусакъ да, Къуран буса башлап гёнгюнден гелген, гёнгюнден уьйрене болгъан. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва салламны асгьабалары болгъан, кёп санавсуз асгьаблары шону Къуранны гёнгюнден билип гелген. Кагъыз булан яйылагъаны, Къуран болуп язылып яйылагъаны геч яйылгъан. Гёнгюнден билмеклик булан гелген. Мисал, биз де Дагъыстанда шо яндан артда къалгъан эдик. Гьали биз етишмеге ярайбыз, иншааллагь. Гьали муна башланды, энни къалгъан ерлерде де дагъы да гьар ерде, гьар ерде этме башлай тура, гьапизлер болмагъа ярай. Гьапизлик булан дин къала. Къуран алышынмай, Къуран къала. Бизде, бизин гьукуматда гьали болгъунча ихтиярлар ёкъ эди, гьали берген ихтиярлар, шюкюр болсун Аллагьгъа, бу гьакимлерибизге де Аллагьу Таала дагъыдан дагъы динге арив къарайгъан этсин. Бизде де башланды гьали, иншааллагь, яхшы болур. Турцияда буса гьар йыл 4000, 5000 адам гьапиз болуп чыгъа. 4000. Айтмай къойса, къабакъча гьукуматланы. Гьатта къоймайгъан лап гючлю коммунистлени заманында Турцияда Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны тюбю бар ерде 400 йылны узагъында, йылдан да къолай бола, Пайхаммарны тюбю бар ерде гьапизлер о янгъа да, бу янгъа да юрюй туруп, билдирмей, шону охуп, шону юрютген. Пайхаммарны тюплерини къырыйында Къуран охуп тургъан. 400 йыл. Къуран алып охуп болмажакъ эди де. Гьапизлер бири болуп, бири о янгъа багъып геле, бири бу янгъа багъып геле, къоймайгъан, башын гесеген заманда да шо Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны тюбюню къырыйында Къуран охумагъаны къоймагъан Турцияда. Гёремисиз? Гьапизлик бу нечикдир? Бу Пайхаммардан асгьабагъа гелген, башлап гьапизлик булан гелген. Артда жыйгъан Къуранны. Къуранны жыймакълыгъы да, Къуран асла Ямамат деген, Мусайламатул Каззаб деген бир пайхаммарман деген бир ялгъанчы, яман капир чыгъып, дажжал чыгъып, халкъны бузмагъа пайлап, эки пайлап турагъан заманда Аллагьу Тааланы заты булан, шонда Абубакар асгьаба дюньядан гетген, Пайхаммар дюньядан гетген заманда Абубакар асгьаба, радияллагьу ангьу, ва шону асгер йиберген. Шо асгер булан баргъан заманда къазаватда 70-ге ювукъ гьапиз оьлген. Шондан сонг къоркъалар булар, булай оьле турса, гьар къазаватда бизин Къуран бизин къолубуздан гетип къалажакъ. Къуранны язайыкъ деп, Къуран язылып болгъан тахталарда, тамларда да, голларда язылып болгъан. Шондан сонг язып, Къуранны жыйып, Абубакар асгьабаны вакътисинде бир Къуран этип, Зайд деген асгьабаны чакъырып, шо язып, шону бир ерге жыйып этгенлер, къардашлар. Шолай артда язылгъан. Гьапизликни, иншааллагь, бу Халимбек авулда энни узатылар, иншааллагь, узатылар. Мундан башгъа ерлеге де яйылар. Булай этмеклиги, булай гьаракат болмакълыгъы, буланы яхшы имамлар бизин талайлыгъыбыз. Аллагь насип, Аллагь насип этсин, я Аллагь. Бу даъват гьисапда этген булар. Шолай бираз гьана хоншулукъну гьакъындан айтып къояйым. بسم الله الرحمن الرحيم. бир Аллагьгъа къуллукъ этигиз. وبالوالدين إحسانا, ата-анагъа да гьюрмет этигиз деп, яхшылыкъ этигиз деп айтды. وبذي القربى, яхшылыкъ этигиз сизин къардашларыгъызгъа да. واليتامى, етимлеге де, والمساكين, мискинлеге де, والجار ذي القربى, дагъы къардаш адамлардан сонг хоншуда бар буса, шо хоншугъа да этигиз. والجار الجنب, хоншунга да этигиз, къырыйында турагъан бусурмангъа да. والصاحب بالجنب, ёлдашынга да рагьмет, шогъар да яхшылыкъ эт деп айтды. وابن السبيل, ёлавчугъа да рагьмет этигиз деп айтды. وما ملكت أيمانكم, сизин къолугъузну тюбюндеги адамлагъа да, сизге мутиъ болагъан жагъы адамлар, шолагъа да сиз рагьмет этигиз. Къатын болса да, къыз болса да, алдынгъы къуллар болагъан къул болса да, не болса да, шогъар да, гьали буса ишчилер, шолагъа барысына рагьмет этигиз. إن الله, Аллагь, لا يحب من كان مختالا فخورا. Аллагьу Таала сюймей гёктемлени, гёктем болуп юрюйгенлени сюймей Аллагьу Таала деп. Хоншугъа яхшы болмакъ бусурманны борчу. Биринчи шо хоншусу кимдир инсанны? Инсанны Аллагьдан сыйлы ювукъ хоншусу ёкъ. Къуранда Аллагьу Таала айта: «ونحن أقرب إليه من حبل الوريد». Мен инсангъа ювукъман эки де елке тамурундан да деп айта. Яни Аллагьу Таала лап ювукъ хоншу. Аллагьу Таала рази бола, Аллагьны амруларын этип, буйрукъларын этип, Аллагь гери ургъан ишлерден тайгъан заманда, урув йимик, адам оьлтюрмек йимик ва адам гюнагьларын этип билесиз, яни шо гюнагьлардан тайгъан заманда Аллагьу Таала рази бола. Экинчи хоншусу да малайиклер. Малайиклер, инг башындагъы малайиклер инжине асси ишлерден, бир гиши асси болгъан заманда эки де малайикге шо ийиси гелип, шондан ахырет, шондан къыйнала шо малайиклер. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам ривая, марфу гьадис болуп, герти гьадисде айтыла: «من كان يؤمن بالله واليوم الآخر لا يؤذي جاره». Ким Аллагьгъа да, къыямат гюнге де инана буса, لا يؤذي جاره, хоншусун инжитмесин деп айта. Хоншусун бир де инжитмесге ярамай. Бир де гьадисде айтыла, сикъат, герти инамлы гьадислерде: «لأن يزني الرجل بعشر نسوة أيسر عليه من أن يزني عليه بحليل جاره». Бир адам зина эте буса хоншусу булан, шо гиши 10 адам булан аргъы этгенден эсе, бир адам булан этмеклиги гюнагьы кёпдюр деп айта. Хоншугъа бир де гюнагьы арта. لأن يسرق الرجل, бир де гьадисде айтыла, وفي رواية: «لأن يسرق الرجل من عشرة أبيات أيسر من أن يسرق من بيت جاره». 10 уьйню урламакъ тынчдыр деп айта Аллагьгъа, хоншусуну бир уьюню урламакъдан. Хоншуну урламакълыгъы 10 керен артыкъ болады ону гюнагьы. Яни хоншуну уьйдеги аралыкъда арив болмаса ярамай. «والذي نفسي بيده», деп айтгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадисинде: «لا يؤمن عبد حتى يحب لجاره أو لأخيه ما يحب لنفسه». Герти кюйде иман салмайды шол гиши оьзюню къардашына оьзюне сюеген яхшылыкъны сюймей буса, оьзюню хоншусуна да шолай яхшылыкъ ёрамай. Хоншуну, хоншу бай болгъанда, уьйлери арив болгъанда, машина арив болгъанда, яда иши тюзелген заманда хоншуну булан бола эришме башлап, тутгъан табула шону булан гюршев этип эришсе, яда ярлы буса, ону таптап юрюсе, шулар бары да Аллагьу Таала инни бакъгъан еринден имандан тайдырагъандыр. روى الطبراني, риваят этди, أن رجلا, бир гиши, قال, айтгъан: «يا رسول الله, гьей Аллагьны Расулу, إني نزلت في محلة بني فلان، وأن أشدهم لي أذيا أقربهم في جوارا». فبعث رسول الله صلى الله عليه وسلم أبا بكر وعمر وعثمان وعليا يأتون المسجد فيقومون على بابه. Бир гиши гелген Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа айтгъан: «Я Расулаллагь, — деп айтгъан, — мен бир къалаланы янында тураман, — деп айтгъан. — Ювукъ-ювугъу, шо тухумну ювукъ-ювугъу магъа ювукъ болгъанчагъа бек зулму эте», — деп айтгъан. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Абубакаргъа да, Умаргъа да, Алиге де буюргъан: «Айтыгъыз, барып шо тухум гелсин, гелин», — деп айтгъан. Гелген заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзю оьре туруп шулагъа айтды дей: «ألا إن 40 دارا جار لا يدخل الجنة من لا يأمن جاره بوائقه». 40 хоншу, 40 абзар ерли хоншу боладыр деп айтды. 40 абзар. Санап, бу яндан тутуп, дёрт янгъа, бу янгъа 40, бу янгъа 40, бу дёрт янгъа, алгъа 40, артгъа 40. Дёрт янгъа 40 абзар ерли хоншугъа гьисаплана. Пайхаммар айтды деп айта шолагъа гелген, шо тухумлагъа. 40 хоншу, 40 асыргъа ерли хоншу болар эди деп айта. Хоншу хоншуну яманлыгъындан парахат тюгюл буса, магъа шу зарал этежек дагъы деп къоркъа буса, магъа, яшыма яда оьзюме зарал этер деп къоркъа буса, шо гишини иманы камил тюгюлдюр, герти муъминлерден тюгюлдюр деп айтды. Иман тюгюлдюр деп. Олар хоншу хоншугъа бола чы да, йиберип яшын да, баралы, барыгъыз гьали. Хоншуну уруп гелишин уланына, баралы, энди неге къоркъасан? Баралы деп йибереген кюй бола, шолай затлар ярамай. روى الشيخان, эки де шайых риваят этди, марфуан, марфу болуп: «من آذى جاره فقد آذاني». Пайхаммар айтгъан: «Ким хоншусун инжите буса, мени инжитегенге йимик болур», — деп. «ومن حارب جاره فقد حاربني». Хоншусу булан ким дав эте буса, шо гиши мени булан дав этегенге йимик болур. «ومن حاربني فقد حارب الله». Ким мени булан дав эте буса, Аллагь давчусу болур. Олай болгъанда хоншу хоншу булан дав эте буса, давчу болуп тура буса шону, шо заманда ону душманы Аллагь да, Пайхаммар да. Аллагь сакъласын. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال في غزاة, бир къазаватгъа бармагъа барагъан заманда, قال, айтгъан: «لا يصحبنا اليوم من آذى جاره». Бугюн хоншусун инжитген адам бизге ёлдашлыкъ этмесин. فقال رجل من القوم, къавумдан бир гиши айтгъан: «أنا بنيت في حائط جاري». فقال: «لا تصحبنا اليوم». Мен мени хоншумну кюлчюсюню уьстюне уьй тикгенмен, бир чир тикгенмен, мен не этейим деп айтгъан. Сен гелме бизин булан давгъа. Сени асси иши бар буса, биз оьтюребиз давда. Къазаватгъа баргъан заманда шолай гёремиз, асси гишилер бола буса, ишине яшыртгъын юрюле буса, аракъычыкъгъа чыкъгъан буса, яшыртгъын юрюлсе, къойма да къоя болгъан, ашыкъгъа чыкъгъан буса, шону тайдырмаса, къазаватда оьтюре болгъан. О саялы гёремиз, бу хоншуну инжитмек учун, огъар айтгъан: «Сен бизин булан гелме», — деп. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа бир дагъы да айтгъан: أن رجلا, бир гиши, جاء, гелген, إلى النبي صلى الله عليه وسلم, Пайхаммаргъа, يشكو جاره, хоншусуна тиерип этип гелген заманда, فقال: اطرح متاعك على الطريق. Пайхаммар айтгъан: «Матагьынгны ташла ёлгъа». فطرحه, ташлагъан. فجعل الناس يمرون عليه ويلعنونه. Муна адамлар юрюген заманда, бу матагьны гёрген заманда, хоншусундан инжинеген адам деп, хоншусуна Аллагьны налаты болсун деп, налат берип юрюй болгъан дей. Бу матагьны уьстюнден оьтюп гетип барагъан заманда. О гиши ону халкъны оьзюне налат бергенин гёрген заманда, чабып Пайхаммарны янына гелип: «يا رسول الله، ما لقيت من الناس, мени халкъдан гёрюп турагъан зат», — деп айтгъан. «وما لقيت منهم, не зат гёрюп турасан? Олар магъа налат бере тура», — деп айтып. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «فقد لعنك الله قبل الناس». Халкъдан алдын гелип сагъа Аллагь налат берген, хоншунгну инжитген саялы. Халкъгъа берген атны берген. Олар: «إذا لا أعود, мен дагъы этмесмен, я Расулаллагь». Тавба этип, Пайхаммар тавба этип гирип, о гиши гелген заманда: «ارفع متاعك فقد, гьали энни гётер, дагъы этмежек», — деп айтып. أن رجلا, бир гиши, бир дагъы гьадисде бар, имам Баззар айтгъан, имам Агьмад да. قال, айта: «يا رسول الله، يذكر من كثرة صلاتها وصيامها وصدقتها، غير أنها تؤذي جارها». Бир гиши оразаны кёп тута, бир къатын гишини Пайхаммар янына эсгере тура. Бир гиши гелип эсгере: «Я, бир къатын гиши бар, нечик де кёп ораза тута, нечик де кёп садагъа эте», — деп айтып айтгъан. О нечик де кёп Аллагьгъа намазлары бар къылагъан деп айтып айтгъан. Амма не этесен дагъы, хоншусун инжите деп айтгъан Пайхаммар алайгьиссалам. Пайхаммар алайгьиссалам айтгъан: «Шо нече кёп ораза тута буса да, нече кёп садагъа эте буса да, нече кёп намаз къыла буса да, арты-алды ёкъ кюйде эте, шо гиши, шо къатын гиши жагьаннем агьлю», — айтгъан, хоншусун инжите деп. О заманда о гиши, о да къолай барып: «Эй Аллагьны Расулу, бир дагъы къатын гиши бар, бир де садагъасы, заты ёкъ, борчну этсе тюгюл, дагъы бир зат этмей. Амма аз зина заты бар буса да, ярлы къатын, аз бир бишлакъ булан да садагъа эте», — бишлакъ болса, шо булан да садагъа эте. Бугъар не болур дегенде, шо къатын женнет агьлю къатын, хоншусун инжитмей. Гёремисиз, нече оразасы болса да, намазы болса да, хоншу яда къурдашы буса да, Аллагь аятда айтгъан кюйде, хоншусундан буса да, инжитмей, хоншусуна къардашы йимик болмагъа герек. Хоншу да айтмай деп айтып айтгъан. Пайхаммарны гьадисинде. Хайыр жарысы, яман хоншу деп айта, إن رأى خيرا دفنه وإن رأى شرا أذاعه. Яхшыны гёрген заманда басдырып, яманны халкъгъа сёйлеп, вакилин аманат этип берип, яхшыны басдырагъан гиши хоншу болуп. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны янына бир гиши гелди деп айта. Айтды деп айта: «Я Расулаллагь, اكسني, гьей Аллагьны Расулу, сен мени гийдир», — деп айтды. Бу ярлыкъдан опурагъы болмагъан. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бир ерге багъып бурулду деп айта. Артына бурулду деп айта. Бурулду деп айта. ثم ثانيا, экинчи керен айтды деп айта: «Я Расулаллагь, гьей Аллагьны Расулу, сен мени гийдир», — деп айтып айтды. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа: «أما لك جار, сени хоншунг ёкъму сени гийдирмеге, бир де хоншунг ёкъму?» — деп. «Валлагь, бир хоншум бар мени», — деп айтды. «Ону опуракълары эки бар», — деп айтды. «Магъа гийдирмей дагъы», — деп айтды. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам: «Женнетде бирче жыйылмажакъсыз». Хоншу ач къылса, Пайхаммар гьадис бар, инанмайдыр бир адам оьзю токъ ята, хоншусу ач ята буса деп айта. Шо хоншусуну къыйынын билип турмагъа, къардашлыгъындан артыкъ бар. Хоншу янындан бир гьакъы барлар да бола, эки гьакъы барлар да бола, уьч гьакъы барлар да бола. Эгер къардаш адам хоншу буса, къардашлыкъ янындан сакълама герек. Къардашлыкъ янындан сакълама герек. Бир, къардашлыкъ гьакъын эте. Хоншу янындан сакълап, бу ислам гьакъ. Хоншу янындан сакълама герек. Эки. О саялы хоншулугъу да бола, муну къардашлыгъы да бола. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды деп айта бир де гьадисинде: «لا يؤمن والله، والله لا يؤمن», — деп айтып айта. Аллагь гьакъ учун инанмай, Аллагь гьакъ учун инанмай, иманы ёкъ, иманы камил тюгюл деп айтгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Дегенде: «Я Расулаллагь, кимни, кимни?» — деди. «من لا يأمن جاره بوائقه». Валлагь, хоншусундан парахат тюгюл буса, шу магъа зарал эте дагъы деп айтып, шо гиши инанмай, валлагь, шо хоншу инанмай деп айтып. Хоншу хоншудан къоркъуп яшамагъа ярамай. Хоншу хоншу къардашлар йимик, бир йимик, къардашлар йимик, къыйынына табылып яшамагъа герек. سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم, Пайхаммаргъа соралды деп айта: «من أعظم الذنب؟ Гюнагьланы уллусу недир?» — деп айта. «عند الله, Аллагь янында». فذكر ثلاثة, уьч зат эсгерди. «أن تجعل لله ندا», сен Аллагьгъа шерик тутмакъ уллусу, бир. «وهو خلقك», сени есинг Аллагьгъа шерик тутма деп айта. «وأن تقتل ولدك خشية أن يطعم معلمك», бир де баласын оьлтюрмек, аш бермеге къоркъуп, аш берип болмасман бугъар деп айтып, оьлтюрмек. О вакътиде болгъан, къызлары тувса, къызларын савлай гёмюп болгъан. Арапланы асыл заты болгъан. О вакътиде артыкъ яшлар тувса, олар шуну аш берип болмасман, муну гёмюп къояйым деп, олай оланы гёмегенден гёмюп къоягъан. Гёремисиз, къардашлар, бу анагъа къыйын буса да, шолай этип. Шону, шолай этмек де уллу гюнагьлардан. «وأن تزني بحليلة جارك», хоншунгну агьлюсюне, хоншу хоншу онгайлыкъ бола чы да, хоншунгну агьлюсюне зат этмек, шо да уллу гюнагьлардан. جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم, Пайхаммарны янына бир гиши гелди деп айта. فقال, айта: «Эй Аллагьны Расулу, دلني على عمل إذا قمت به دخلت الجنة». Бир амалгъа сен мени тюзле, мен оьзюню этген заманда мен женнетге гиреген кюйде деп айта. فقال, айта: «كن محسنا», яхшы санагъанлардан бол, рагьмат этгенлерден бол. فقال: «يا رسول الله، كيف أعلم أني محسن؟ Мен нечик билейим, мен языкъсынаман, мен языкъсынаман деп тураман, яхшыларданман деп тураман, мен нечик билейим мени яхшы адам экенимни?» — деп айтып айта. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Сен сора, яхшылардан бол дегенче де, языкъсынагъан. Сен сора хоншунга», — деп айта. Хоншунг яхшы деп айтамыса сагъа, сен яхшы экенсен. Хоншунг сагъа яман деп айтамыса, сен яман. Хоншу хоншугъа деп айта, النبي صلى الله عليه وسلم: «من أغلق بابه من جاره مخافة على أهله وماله فليس مني». Бир хоншу бир хоншудан къоркъуп эшигин бегитемуса, ябамуса, шону заралы тийип къалмасын магъа деп, шондан урламасын, яда зулму этмесин яшыма, затыма деп айтып, шолар муъмин тюгюл. Гьатта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «ما زال جبريل عليه الصلاة والسلام يوصيني بالجار حتى ظننت أني سأورثه». Магъа гьар гелгенде Жабрайыл малайик сорай эди: «Гёре хоншунга яхшы, гёре хоншунга яхшы». Гёре, гьар гелгенде айта. Гьар гелгенде айтагъанда Пайхаммар эсине гелген, олар хоншу хоншугъа варислик этип, оьлгенде варис, малына варислик этеген кюйде этмесине герек. Варислик болмагъан, болмаса да, хоншу хоншу булан онча да яхшы болма динни тарафдары. روى الطبراني, риваят этди марфуан: أن الله عز وجل, Аллагьу Таала, ليدفع بالرجل المسلم الصالح مائة ألف بيت من جيرانه البلاء. Бир яхшы гишини баракатындан деп айта, 100 хоншугъа ерли рагьмат тюше. Шолардан балагь гётериле деп. Яхшы хоншу болса, шонча да халкъгъа рагьмат бола. Шолай Къуран, ثم قرأ, Пайхаммар охуду: «ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض». Эгер Аллагьу Таала бирлери саялы бирлеринден балагьны гётермей эди буса, бирлерини тюбюнден ер юзюнде пасат болур эди. Саялы яхшы хоншулар булан, хоншулардан балагь токътай туруп, шолай адамлар кёп болгъан заманда юртдан балагь токътай. Гьатта яхшылыкъ гьакъындан сёйлей туруп, муну айта Абдуллагь Тастари деген, рагьимагьуллагь, бу имам: أنه كان له جار ذمي. Зиммий. Бу айта, муну хоншусу болгъан бир зиммий. Зиммий деп айта, Абдуллагь Тастарини болгъан бир жугьут хоншу. Жугьут хоншу. وكانت قديم لحظة من كنفه إلى بيت داره سهم رزقه. Бу Сагьл деген имамны уллу адам, муну уьюне хоншусу, жугьут хоншусундан насагъа болгъан. Гьажатханасын муну тамына, ичине, уьюню тамына ювукъгъа гелтирип салгъан болгъан. Муну тамына, тамындан чыгъып, уьюню ичине нас геле болгъан. Бу Сагьл деген гиши буса, бу туалетден гелеген насны билдирмей хоншусуна да леген салып, бу ичине, уьюне гелеген насны, туалетинден гелеген, гьажатханадан гелеген насны алып, оьзю гече алып барып чачып, гюндюз халкъ гёргюнче тез-тез сала болгъан. Шу кюйде тура бу хыйлы заман. 80 йыллар болгъунча шу кюйде тура. Уллу болуп оьсгюнче, уллу болгъунча, о къатын къарт болгъунча, къарт болгъунча да шу кюйде, шону уьюне, шу пленный жугьутну этген затын билдирмей тура. Гьали бу гетмеге заманы болгъан заманда, уллу болуп, гьали мен гьали дюньядан гетемен деген заманы гелген заманда чакъыра йиберип жугьутну: «Гел гьали мени уьюме». Гелди, гирип, ичине, уьюне гирип, бир гирип къараса, бу туалет салгъан ерде тамындан тургъан, ичине агъып гелеген нас, легенни де гёрсе, гёрген, толгъан. Муну бир гёремисен, шуну мен шунча йыл бола, мен сени туалетинге гелген, сагъа да билдирмедим. Гьар гюн ахшам, гече къарангы болгъанда алып шуну мен тайдырып тураман, сени, къара, орус хоншу. Шу хоншудан гелген затны, сенден гелген затны деп айтып, мен барып гетдим. Сагъа билдирмедим гьали болгъунча деп айтып. Гьали энни мен чыдасам да, менден сонгулар чыдамажакъ, шу туалетинг сени онгартып. Вагь деп айтып. Гьали болгъунча мунча йыл бола, бу ерде мен муну къургъаным. Шунча заман билдирмей, гьали сен шу къуллукъ этип турдунг магъа. Шундан нас гелген насны сен тайдырып турдунг деп айтып. Валлагь, тайдырып турдунг. Заман бар, берем муну къолуна. Гьали бу жугьут, أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Мен бугюнден сонг иман салдым. Шунча йыл сен магъа мени билдирмей туалет насны ичине, мен чыдамажакъ эдим, сен этип тургъан, сен биз бусурман динге гетдик деп айтып, бусурман болду. Бираз къыйынлыгъын гётерген заманда хоншусу, жугьут хоншугъа этип тургъан гьюрметге къарагъан. Шону юрегин бузмайман деп, къараса, бу 80 йыл болгъунчагъа, къарт болгъунчагъа шо иши чыгъа. Муна айта, бирев яхшы болса, къырыйындагъы бусурманлар, къырыйындагъы хоншулар да бары да динге гелип къала. Эгер гьатта деп айта, хоншусуну, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтып, إذا رميت كلب جارك فقد آذيته. Хоншусуну итин инжитсенг, ташлар булан уруп, шо заманда да сен ит нечик эсилгенни дурмаса да, шо хоншуну ити, инжитсенг, сен хоншуну инжитген. وحكى بعضهم قصة الفأر. Мунда бар, гишини уьюне чычкъанлар кёп болгъан деп айта. Чычкъанлар кёп болгъан деп айта. Кёп болгъан заманда бу къант эте, валлагь, бу кёп сагьат муну елеп болмай тураман деп айта, гиччи къурдашына. Бу къурдашы айта бугъар: «Мишик тут», — деп. «Мишик тутма герекни мен биледим мен», — деп. «Мишикни тутсам, чычкъанланы хоншума баражакъ. Мени уьюмде, мени уьюмде мен къыйналып турагъан затны хоншумну къыйнайым мен. Шу себепли тутмайман», — деп. Дегерли, хоншу хоншу булан яхшы болмакъ, къардашлар, бу даъват учун Аллагь чакъыргъан гёре хоншу гьакъындан айтылма тюшдю. Хоншу хоншугъа кёмек талап этген заманда кёмек этме герек. Борчгъа акъча тилегенде борчгъа акъча берме герек. Ярлы буса, валлагь, шону яшавун Аллагь Ибрагьимни ичинде бар, ону кёмек этме герек. Ай, бир къатса арысы, бериси, агъачдан гьали алдын ел бола да, гьали болма да болмай. Ай, бир де тёгюлюп гелтирип, гелтирген зат кёмек тарыкъ болгъан заманда къарап, кёмек тарыкъ, яшлары оьзю айланып барып кёмек этме герек. Емишлерде гьали бир яхшы аш этген заманда ашындан йибермеге герек. О да вайдашдыр этип, фатигьатдан фатигьа. Емишлер, бир емишлер, базардан арив емишлер гелтирген заманда бир-бирден хоншусуна емишлерин етишдирмеге герек. Сакъ болма герек, яшын йиберип, барады бир тюйюп гетген хоншу. Шуну яшын тюйюп гелди деп айтып, йибереген кюйде болма. Къоркъуп гелме, барады тапта гелген деп айтмай, ярар буса деп айтып айтма. Къазанынгны къайнатып, къазанынгны авазы булан, алдын ерде тамлар ёкъ болгъан Арабияда. Айта болгъан, къазанынгны къайнатып, толгъан заманда, аш толгъан заманда, шо бириси хоншунг ач буса, шону къазанынг булан да инжит къалар. Бермейин хоншунг къазанынгны авазын яшайдыр. Къала, айта Пайхаммар: «أتدرون ما حق الجار؟ والذي نفسي بيده لا يبلغ حق الجار إلا من رحم الله». Аллагь гьакъ тилине айтып айта. Хоншуну гьакъын хоншу кютедип болмас, бир Аллагь рагьмат этген гиши болса. Чюнки Аллагь хоншуну гьакъын. Шо саялы Гьасан радияллагьу ангьу асгьабаны уланы къурманлыкъ ярамай чы да бу динни гишиге. Бир дёрт гиши буса, бусурманлар арасында яшайгъан, гьакъ берип яшайгъан, алдын ери бусурман адамлар да болгъан. Шолай гиши буса да, шогъар да бермеге ярата болгъан. Бир къурманлыкъ ашатгъан. Ислам динде арив, бираз сыйлы къылыкъланы бириси хоншу булан яхшы болмакъ. Къуран аятда айта, бир де къардашына рагьму этмек. Ювукъ хоншу болсун, йыракъ хоншу болсун, къурдашы болсун, рагьмулу болмакъ. Оьзюню яхшы кийинме сюе буса, кийимни яхшы кийинме сюе буса, хоншугъа сора деп айта. Хоншугъа сораса, хоншу айтып бере. Олай яхшы адам деп айта. Яхшы адам, бу олар жагъы мени йигит, яман адам деп айта. Шо саялы яхшылардан болма насип этсин, я Аллагь. Татывлукъ болсун хоншулар арасында, яки бир семья йимик яшап болагъан кюйде хоншулар бир-бирине къардаш.